Ndakulandirani program ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Phunziro Mvula. Phunziro Mvula ndi munthu amene wakapereka zikalata zake ku bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission ndicho linga choti apikisane nawo pa zisankho zimene zachitike ku Malawi pa 16 September 2025. Ndipo iwowa ndi oyima paokha. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Mwalimba mtima kuti mukulowa nawo pa mpikisano umenewu. Kulimba mtima kupose maprocess tapanga kaleo. Mwina pena mamba kumaganiza kuti koma ndikupanga chiyani ine koma ndibwerere. I'm very serious, and if you can see, this is not the first time I tried in 2020 to show that I'm really serious and I would like to help my country. Kumudzi ndikuti Phunziro Mvula? Kumudzi wathu ndi ku Kasungu, mudzi mwaka ECTL kwa. Kubadwa ndikukulira? Tabadwa na Mulilongwe momono. Pachipatala chali kuni Central Hospital. School yanga napanga standard 1 paka na 6 pa Lilongwe CCP Primary School, 7-8 pa Chimutu Primary School, pena sankhidwa kupita ku secondary form 1 paka na 4 pa Bwera Secondary School. Pa pena sona sankhidwa kupita ku University of Malawi ku Polytechnic. Ku Polytechnic munakapanga chani? Bachelor of Science Technical. Kuti zimasiyana bwanji Bachelor of Science Technical ndi ma science ena popeza ife timangova kuti nalipa pole, ife timangova zimene sizo kuti lipa polepo mapanga chani? In fact, like technical education, it's a course imene mapanga prepare anthu kuti atoka phunzitsa anthu antchito za luso. Ka za mechanical, ka electrical, ka designing and the like, yes. So inu munakapanga zimene zozo? Napanga zimene zozo. And masters yanga no ndinapanga MBA in marketing, imene napanga ndi Indira Gandhi National Open University. Kuma pali an interesting part yona kuti ndili third year ku Polytechnic ko, ndinapanga withdraw. Ndi kupita ku Malawi Armed Forces College, umene ndakatraina ngati officer cadet. Kuchokera December 2003 tinamaliza course ya ukadeti imeneyi pa 31st August 2005. It is in record una kuti ndi course yokhayo imene inakhalitsa kumafika for not trend to close to 23 months. Pamene azathusa amene amakhalitsa makhala 18 months. Mathu tunakhalitsa kwambiri 23 months yomwe tinapeza noti for tamaliza training, koma at that time we had a problem una kuti Malawi Defense Force inalibe blank ammunition oti kapangira final exercise. As such, they could not release us before final exercise age. Ndiye tinapeza kuti tachita mwayi kuti MDF sontha imene inalemba ma recruits a 2005 ndana titenga kuti tikhalenso ngati ma trainers ama recruits aja. So you can see kuna kuti pa nthawi pamanga training tinapeza kuti tupanga so training so anza trainaso ya musa pange ndi graduating program, musa pange pass out commissioning, pass out ndiya ujeni and commissioned officers. Officers timati commission because you are being commissioned by the president to be the commander. Kukula mukafuna kukhala chani mmene umapita ku school yanchani fuka ndikudabwa kuti inapita ku school kena kunakapita ku kena kunakatere za usilikali zinabwera bwanji kwenikweni chena chika ndi chani? Interest ya usilikali inabwera nditambokhala ndi chidwe ndi dziko langa. Nditambokuwerenga ndithu history ya ina Che Guevara, Thomas Sankara, ujeni Jefferson Howe, Winston Churchill. I was inspired to say, I think for a person to be a good leader, you need to go through the army. So tili ku college tili kupanga management, tinaphunzira kuti management kumene nayambira ndithu kumene kuti anthu akhale kuti akudziwa ma theory ya management. Kumene kunapanga ndithu prove kuna kuti leadership ndi ku military. So I said let me go to the military and I prepare myself to be a leader. So this happened uli third year college? In fact chidwi chandale choti khalenso kule nambira ndili ku Bwera Secondary School ndi form 3. Vanthu amene mawerenga ndithu world history nthawi ndimakonda kuwerenga kwambiri mpaka ndimakonda kuwerenga kwambiri. Munthu mudabwera ku nyumba kwanga ndithu muthoza cheza ndi mabuku ambiri ndithu. Mabuku ochulukirapo basi. So ku college osamaliza kaye college kena nkukapanga za military kena nkumapitira ndi moyo bwanji? That time MDF kuti itenge ma officer cadet zimakhazo vuta kwambiri. Chifukwa ifeyo intake ya ifeyo
inatsagana ndi intake imene achitika 1998. So you can see actually kuti from 1998 kufika 2003 sanatengeko ya generic ina iliyonse. Okay. Yeah. So panadusa zaka zambiri anatenga 1998, then the next was ours ya 2003. So unaona kuti apa mwaindika ngoponya uwu ponya ndoti si tikumana soni mwaye wina kuti kubwera zotani tsogolomo. That was a tough decision. So ndisiye kaizi ndikapange kaizi. Komanso that time it was tingane kuti mulungu sonthawi amapanga zinthu mu nthawi yake basi. Chifukwa nthawi imene inalona kuti tili first semester ya third year koma ku school so sikuoneka tsogolo one tatu kulimbana ndi UDF nthawi imeneyo abagiri muza kufuna third term. Yes. So nali pa fourth land tokangisa nawo zonetsero zimenezo nthawi imeneyo. So amati school aitseka choncho tangoyamba kumene kuma school aitseka kutoko nthawi imene manyamuka kuna kuti ndipita ku Mafco inaloti pole ataitseka chifukwa cha zonetsero za against the term. So it was quite convenient. Kuti I think ndi ngombe mbakalata kuti kukasiya college kuti andi kutsanzika ndoti ma students kulibe kupeza ndi to administration ndikwasira kala rudando kupita ku Mafco anthu anangoda body school yatsekulira aphunzira sakubweranso amakapita na amwe anapita ku UK ali ku America zinatengera mwina miezi olo mwina 5 or 6 kuti azindikire kuti ndili pasalima pomwepa ntazalembera kalata nzanga tapona. So tapona hadi ukaiwerenga kalata imene cha ku cafeteria ndipena anthu akaziwa kodi nkuluja alipo mpali kuchire kweti unalemba chikalata chovita kuje kalata woyamba ophunzira wopita ku polytechnic amati patsa nditu mpata ku Mafco kuja kuti tilembe makalata musadandaule ndili kuno kukhalako amene yoyo ukalemba kalata ijasuma gula so stamp mangolemba by forces by forces mail basi mangopita makafika kulikonse. So mutamaliza uku atakupangani commission munabwerera so ku polytechnic kwamaliza kapena zinakhala bwana. Munabaliza training by 31 August 2005 I was posted ku Kobe Barracks ngati platoon commander. I was commissioned as a second lieutenant. So nditafika pa 1 September ku Zomba I had to tell my commanding officer that time unakuti ine mene mabwera kunokomo ndili pa school. So apapa poti chaka chapita kale kuma chaka chamawa ndikwena ndibwerereso ku school. So we did all the process kulemba makalata ukafika kwa commander kupanga approve then 2006 ndimene ndinakayamba nawo nokabwereza third year. That time ndo nakakumana ndi ana amene nawasiya first year nakakumana nawo atafika third year kwa class imodzi kukamaliza nawo bwino 2007 ni graduate ya amene ndi Phunziro Mvula mlendo wathu program ya Cruise 5 akuti akufuna achitenge chinthuchi kuti achiyendetse ndipo wakasitika kale dzina lake ku Malawi Electoral Commission kunali mwambo wapamwamba kwambiri umene anapita kwenoti ine ndikufuna ndipikisane nawo pa zisankho za 2025 ngati presidential candidate koma oyima payekha koma apa tikufuna tioneka yurodi chilakolako chimenechi chikhumbo kumene chinachokera pati. Moyo wanu unaenda bwanji mutamaliza maphunziro pa polytechnic ku ame mwakachita zatheka mwapangidwa commission mwanena kuti nasiya kankute ndipite ndikamalizitse mwakapita kumene kucha mwakamalizitsa ndende kubva mmaneso kuti ndikenako ndinakachita masters sinozoti mutamaliza ku college munapita be ku ame kukamba ntchito kana zinakhala bwanji. Ndinabwerera ku ntchito 2007 watapanga graduate bwera ntchito ndinagwira ntchito ndi 2007 2008 2009 ndimene ndinka so apply school kapanga no masters imene napanga no graduate 2012 kutenga MBA first class. Mukamana ndagwira ntchito ndoti kwame kumene koko kugwira ntchito kwame komwe okay kumene kuti ndimagwira nambo kugwira ntchito ngati company koma moyo wanga ndo dabwitsa kwambiri zina zimene zakhazi kuchitika pa nthawi imene tinafika Kobe Barracks tinafika nthawi ina kuti kunalibe ma officers. I was just a second lieutenant kuma second lieutenant time umene uzigwira ntchito ngati platoon commander ungokhala ndi asilikali 32 kapena 35 ozalamula koma nthawi imene tinapeza kuna kuti ma officers background palibe. Ndimakumbukira bwino una kuti tinapeza ife ndo kuti ngati maosi amakampani amene akhala maosi ali kuti DRC ku peacekeeping mission. So if modi khale platoon commander tinagwira ntchito ngati makampani commander so kuti ntchito imene amene agwire major kapena captain ifana ndi second lieutenant kuti officers kunalibe. So munachita zimenezo kila mmoyo ndikachite masters ukachita masters zinali chani kweni nkhani yake ndiyo mwe kuna kuti kufuna kuzipanga prepare ndithu una kuti komazipanga prepare munthu kuzipanga position ukuyeneka ndithu utenge ma arsenals koma ngati mwina kunkhondo kumene kuja kuti ufuna umenya nkhondo ndithu umafuna kuti ukhale ndi ma arsenals okwanira munthu sungapange claim to be a good leader ulibe knowledge you need to have enough knowledge because knowledge is power and kupanga direct. Maphunziro wa masters anali mu field yanji mwati ndinapanga MBA in marketing majoring in munapangira kuti
ndinapangira ku Indira Gandhi National Open University. Okay. Yes. So kumaliza masters imeneyo kumaza pitiriza ntchito kusilikali konkuja kuzomba komwe kuchangalule ku Kobe Barracks. Okay, Kobe Barracks. Nafikira pa Kobe Barracks 2005 mpaka 2011. Okay. 2011 ndimene ndipanga no post no kuchangalule Barracks. Okay. Koma cha pakatikati paso ndizimene kuna kuti timapeza kuti maofisa zikulibe tikugwira ntchito upezeka kuti weso basa akutumaso kapiski mission upita ku DRC John Coast kina kucha muti makosi ku Israeli ku ka ku Germany so ikanisiku na kuti zina zimangochitika zamwe to prepare me. Yes. Mori mene tikuyima muna kuti tofuna kuchitenga chinthuchi sikuti tu ndi munthu wamba kuti ineyo menazo ira kakulidwe kanga amwe humble and modest person. Okay. Oti munthu andikamaenda choncho amathu atonyazitsa tinaona tubwera uzapereka makalata kwa tulankhani na kunyazitsa akuti tuona anthu afuna uzakhala president pano koma anthu tuli kansala sanga ime ndamvera chisoni kwambiri fa kwaona nthamanga zimene zozo kuti taike pa mulingo ndine ali kutali kwambiri iliso munyazitsaso imunena azana makunyazitsani iliso munyazitsaso anzamba chilungamo kuna kuti sitina iwo sabeneso chilungamo mmene amaonera alesa kunena chilungamo mmene akuonera iwo I think ndachipongwe basi chidali chipongwe iwo ila chipongwe koma yake Malawi anyway yake Malawi tizisiyanitsa modesty ndi ujeni lack of capacity ndizosiyana munthu ukozo khauli ndi capacity unika pa capabilities koma you are modest. Okay. You are humble. So anthu asamapange ujeni overlook mulifa cha humbleness ya akoma nangasipena munthu makoti mwina capacity yonso ulibe ndi kumangoyi kunga mu face ya modesty ija kuti anthu azoona ngati kuti ani wodzichepetsa pamene kuti atokhe chabuno siyani zodzichepetsazo pangani ino zenizeni zoononesa munthu zikunkanikaso koma kuti tinene kuti nthani yake kubisalira mu humbleness kapena modest zikhala zonama komanso anthu angotenga kungomuyang'ana kuti munthu ali ndi chani anapanga chani moyo mwake komanso even pa zaka zimene akuoneka mwana kodali ndi maproperties ochuluka bwanji fantani yake anthu ena ake timaona ena ake komwe zipanga modest khala uli humble paja you are modest koma kuona ngati kuti iweyo mwina ndi munthu onyozeka pamene iwo akhala parenti iwo lini maproperty nditu nyumba zokhalamo zako ziwiri komanso kumanga mataona house pena pache koma kuona anthu amene akunyazitsawo iwo akhala parenti zimene amene zimathojitika Malawi kunoko basi tingomvetsetsana anthu pena mmene munene amathambaona munthu mmene akuonekera wabwera pachani akuoneka bwanji wavala chani koma za hygiene ndizoona mwana abwera ndi pa hygiene kama limene mayendera so sikuti ndikunyazitsa yani anangonena mmene mabwera papa koma sana iwo samakamba za hygiene to iwo amangonyazitsa kuti mwina munthu wopepuka akuti munthu afuna kukhala president kuti even kansala sangawine tati ino mulankhula zimene zibwanji musanamve ndi manifesto yathu pamene pano ndimafatira nkhule kwa mtundu wa Malawi kuti umve kuna kuti ife tikuyima pati mwina mutati mwatimvera zimene tikulankhula ndi mwayambe kumalankhula zina ndi zinazo. You got very emotional mukulongosola nkhani ya mmene maphunziro anu anayenda china ndi chani munakumbukira chani? Nkhani imene chayo imene mandipatsa chilimbikitso kuna kuti ndipange seek leadership because Amalawi ambiri akuvutika so kuona kuna kuti ngati naye akandise kuti I'm a very fortunate person kuna kuti nthawi imene tinalibe capacity koma chisomo cha Mulungu chinalowererapo pamene panopo pali ana ena amene alibe capacity chisomo cha Mulungu sichilowererapo akuvutika ndimamva chisoni ndikamaona ana makamaka amene ali ma university ma public university panopa akugona kwa chikanda kuja kumazijetsa okha alibe capacity ndithu akuvutika kwambiri. Yes. Pamene nthawi ngati ifeyo umatha kunyamuka munthu kunchena chena uja kuchitipa uko kukangofika popole paja kapena pachasa kule chipacho kungofika akupasa mibuku akupasa makiya ku hostel pamene ana panopa akumanyamula ufa because you know kuti system sili bwino and I have to blame my generation for generation yanga ndimene kulamulira pakali panopa. Yes. It benefited from a certain system komano apanga design system imene ikulepheretsa ana ena kupeza ma benefits ana peza. Of course we have to be careful so ndikupanga promote dependence syndrome komano we can put in place a system, a proper system imene ithandize anthu amene alibe kuthekera at the same time kuapanga empower akapangidwa empower paja athandize so pachitukuko cha dziko. Okay. Yeah, that's why I believe kuna kuti university education should not be yachigulu kwambiri system ngamene tupanga pano kuti aya tichulukitse anthu. No, we can have 10 or 16 graduates koma oti ali vested mu field yawo ija ali apeza knowledge yokwanira and akhoza kugwisa chiro knowledge ija pa chitukuko cha dziko. Ngati pano pa tikufika pano pa ndizopesa chisoni fa mwana amakhala ndithu akulingalira ndija chani
ndigona pati class sanga pange concentrate mutati muone graduate wapa nopa bebe nabake so ndikunyazitsa iyayi koma be amakhala opepuka malinga ndi muzokhoma zimene anawo akudutsamo so tikuyenera kuti tibwezeretse that system chona kuti pano pamuna ku university tizitenga anthu based on bed space tikatenga bed space ija mwana zigona pa university pompaja azija pompaja aphunzire bwinobwino andikalikira mwe ndikamapanga li design fa mfundo yanga ina ndiyofuna ndipange li design kalikiramu malingana ndi manidzi athu osati kukuphunzitsa anthu potesiza kuti mabuku analembedwa ndi awa no koma we have to look kuti Malawi pakali panopa akufuna chani then we train the graduates ma program tailor made to help uplift Malawi because Malawi mutenge ngati patient simungangofika mpasa mankhwala musanapange diagnose you need to diagnose that patient kuti akudwala chani then timpatse mankhwala ofunika ndi matenda ake aja ukhoza kupezeka kuti munthu uli ndi chifamasi chodzaza koma mankhwala amene ali mmene mujamo ndiona kuti sakugwirizana ndi matenda amene alipo ndizemavota Central Medical Stores akaucha mankhwala so mmene munanena muja kuti pene wajamu nakhala emotional maona ndi maonikira zonsezi kumamva chisoni kuti ana panopa sakutopeza ma benefits amene ife tinapeza ndinazika eneyo in the shoes ya ana panopa kuti ndinakhala ndili panopa ndakaphunzira that is why tipera ku nkhani zanu za kaganizidwe kanu ka mmene tingasinthire zinthu chifukwa ndimakonda kumva ndikamamva za inuyo zokhudzana ndi revolutionary iniyo kaganizidwe kanu ndika revolutionary ndiye ndifuna kuti pamene popo timvetsetse tikupatseni mwayi kuti muti tsekulire mutu wanu tione zimene zimayenda mmene mufwa mutumu mumayenda zinthu zambiri koma tisanafike kumene koko ndingomalizabe ulendo wanu wa ntchito mmene wayendera chifukwa ndinamvanso kuti munaphunzitsako pa Pentecostal Life University imene ndi college ndithu zinakhala bwanji nditagwira ntchito ku MDF 2015 ndinapanga retire ya ndekha ndithu kufuna ngopanga retire kapempha ndithu kwa komanda nali mpakalata kuti andagwirapo ntchito pakati pano ndifuna ndibwerere ndikapangeso moyo wa civilian and akomanda anga nali General Maulana that time ikuti ndo believe kuna kuti ndikhozosiya ntchito andana ndipasa 2 weeks kuna kuti kaganiziro ubwere 2 weeks chitapita ndapita kuti ine ndatsimikiza kuti ndikusiya ntchito ndagwira nano ntchito and amesinka khulupirira kuti ndikusiya ntchito ifa ntchito eneyo ndinasiya kuvala uniform pa 31 October 2015 koma ina ndisiyabe kuvala kisumangokhala anaza ndipasa galimoto ndisamuke pa 29 June 2016 they thought kuna kuti asita maganizo akadami ndamusiyeni kaye musantulutsire kaye kama unanya mara kudutsa dutsara vala mabalera anera kuti koma ndandita konza fa moyo wanga ndimakonda kumayangana zinthu osati saliro ndilo zokha ndimakonda kuyangana ndithu zinthu za mwina 20 years to 30 years to come ndinapanga ndithu plan kuna kuti ndikuyeneka kuna kuti ndigwire ntchito kwemwe kujenera ngati nsilikali komanso ndikaphunzitse pa university pa ndithoka panga makafukufuku angapo kugwisa ntchito resources za university yo chifukwa ku university kuchita ukhalire lecture bwino wena kuti pange makafukufuku ndeso ku university kuja kunaka nditsegulaso maso wanga makafukufuku azinthu zina zimene zikupanga shape my ideology as well as political stand maphunzitsa chani ku college ku ujeni ku chani ku Pentecostal University mene kuku ineyo kwambiri ndinekatswiri kwambiri so masamu ndinekatswiri masamu ndi wa research ndimaphunzitsa kumene ku research method statistics ndimakosa management ukatanaka kuti kwa so management ndiye akatswiriwo so apa mudakaphunzitsa ku kumene unasiya 2021 pano ndi full fledged business person kuchita za business basi nkhani ndimeneyo tikufuna tsopano tipumire nyimbo number 2 tikabwera tufuna tikumane ndi Phunziro Mvula the revolutionary sikoyamba kumva nkhani ya ma revolutionary pano pa dziko lapansi anakhalako ndinakumva ni mwachidwi mukutchula mayina achina Che Guevara achina Thomas Sankara alipo anthu ambirimbiri amene ndithu anachita zinthu zimene timangoti revolutionary kuno ku Malawi mwina not necessarily I don't know ngati alipo mwina koma mwina Malawi zikhoza kuvuta kuti amvetsetse foti tilibe chitsanzo chimene tingapereke chakuno kwathu tatiunikirani kuti inuyo kuganiza kwanu mmaganiza motani zinthu mmene zimakhaliramo chifukwa ifeyo tikuchokera ku background yonena kuti society imakhala ndi utsogoleri wake tili ndi mafumu tili ndi chani zinthu zimayenda tikabwera kumbali ya boma tilinso ndi ndondomeko zake tili ndi a president tili ndi cabinet tili ndi ma MP zinthu zimayenda
koma ndimaona kuti ma revolutionary samaona zinthu mmene nafe timaonera. Tatiunikirani pa nkhani imene. Kuyambira kwenikweni ndi kuti timvetsetse kuti akamati revolution ndi chani. Revolution sikuti ndi chinthu choti kungopangapo kuti tipange basa anthu amati ndi revolution. Revolution imakhala kuna kuti maunikira status quo. Ndikuona ma gaps amene status quo ili nawo. Kuona kuti kodi system yetu kupanga pakali pano pai ikwapsinja anthu motani and how best can we improve. So when you bring up those ideas zimene zingapange improve status quo ija mendanira muchoti suti kungopangapo ayi koma uyang'ane umene mana kuti ngati patient akudwala mumpange diagnose kaye ndikupeza mavuto ake mupeza mavuto ake achira adwala matenda kuti ndi mapanga prescribe mankhwala oyenerera. That's the revolution. Kunatoza kuti anthu mmene akuganizira pakali pano pamo ndi mavuto ati amene akubwera ifa cha maganizidwe apano pawa. Ndi mavuto amene wawa tingathetse ndi maganizidwe otani. Ifa revolution letu so wina oyamba mwina tusimadziwa ndi Jesus Christ. Jesus Christ ana revolutionary. Anabwera ndithu kupeza ndithu kuti kuli chipembedzo cha Chiyuda. Anapeza Afarisi ndi Asaduki ndi zochita zawo. Iye anaona ndithu zofoka zawo ndi mmene zimasokonezera ndi kupindira chiphunzitso cha Mulungu. Iye anabwera ndi chiphunzitso china. Ngakhale analisato kuti amana kuti sindinabwere pano kudzaphwanya chilamulo koma kudzakwaniritsa. Koma mudati muone zinthu amapanga zinthu zosintha. Akunena kuti Mose anakuzana kuti nzako akakumenya tsaya ilo mpatso linali. Ine ndikuzana kuti yayi muzakhululukira nkhala adani anu. Nzako ujeni akakuchosa diso ilo upatso linali kuti yayi akhululukireni chani adani anu. Komanso munthu akakulanda mala yako mpatso ena. Mudati muone ndi zinthu zona kuti wanena yekha kuti sakufuna kunyazisa chilamulo cha Mose kuchitazo ndikuti anaona gapu imene muchiphunzitso cha Mose chija chinalimo ndi akubwera nacho. Ndikuti revolution sikuti ndi action chabe koma imayambira ndi idea chande mmaipangano practical. Komanso anthu mwina amvetsetse akaona kuti revolution amaganiza za nkhondo kuphana mwina ojeni makulu. No, revolution imatha kubwera peaceful. Menda kuti the first revolution ali Jesus Christ. Iye anabweretsa revolution ya peace. Mudati muone ife panopa ndikugwira ntchito ndi asilikali opuma. Tili ndi military coordination. Ndamene anandithandiza kusainitsa ma signature aja 306 across the country. Chifukwa Malawi yense unoyo tili ndi kaundro wathu amene kuli asilikali opuma. Timachezerana. Ndamene anakwanitsa kusainitsa. Ndamene so akhale ma monitors iso pa chisankho chomwe chibwerachi. Mudati muone tikugwira ntchito ndi asilikali military coordination koma ife tikuuse the ballot. So it will go into the annals of history to say the first revolution by the ballot. Revolution by the ballot. Ngakhale kuti ili ndi military coordination. Ndikukumvera ndi chisoni fo chonena kuti Amalawi takhalitsa takula mu system imene ilipo panoyi. Ndiye ine mukubwera pano mkumafuna kuti tisinthe kaganizidwe, tisinthe kachitidwe mu ntchito yayikulu kwambiri. Ndiye ndikupatsani mwayi kuti tatiuzani kuyipa kwa system imene ilipo pano. Chavuta ndi chani? System imene timeyo pakali pano pai ndi system imene ikukolezera kuononga dziko. So if you know to be a revolution yokonza dziko. Ifa pakali panopa nditambasule. Mutati muone kuti voter muvotere munthu ku Malawi amafuna handout. In short, that voter is giving a license to a politician to loot. Chifukwa voter uja mindset yake kuna kuti amene ndikumuyika pabwino. Ndesana muyike pabwino ndimudyerekaye. Ndiye uya kuna kuti ineyo pakali panopa kuti ndikwaniritse ndimpange ndinkope Malawi akandivotere nditani. Nde ena muaona kuti asanayambe ndale kunchiro mena kugwira mwina asanduka mwina middleman oma lumikiza boma ndi ma contractor amange misewu malerwe kubaka endalama. Gwisa ntchito ndi tuma contract na chaka bandalama kena ndikudzayamba no ndale. Nkumagawa zinthu mwina njinga kugawa zinthu katundu across the country. Nchifukwa chani? Nchifukwa kuti maganizidwe a Malawi uja kuna kuti amutsate munthu uja akufuna handout. Ndi munthu yanazindikira anakamba kukaba ndalama. Ayi kuma company kupanga mwina njanji apa ayi kulakwitsa tibweretse ina kubweretsapo yake kuti aje ko ndalama kumene kucha. Ayi kuma misewu uyu kulakwika kuti aje ko ndalama kumene kucha. Nchifukwa chani? Asipanga prepare. Ndi kuti mumune munthu oteroyo ndi mmene Malawi organizira. Ndamena kumuthamangira kwambiri koma ndamena kuonongaso dziko. So ife tufuna tibweretse kathinki kuna kuti no. A leader akamabwera sote akubwera kuti akaje akazilemeretse. Akubwera ifuna kuti
akuzipereka ngati nsembe ku dziko ataona mavuto amene ali ndi dziko aja. Ndi Amalawi aphunzirenso kuna kuti pakali panopa azimvetsera mfundo za munthu osati ifane kuti ali ndi ndalama kapena alibe ndalama, osati ifane kuoneka olemera kapena kuoneka humble, koma amve kuti mfundo zimene akunena papazi, can we translate it into practical? Is it pragmatic kapena dogmatic? So that's the revolution metu bweretsa pakali pano pali. Komanso mutati muonetsetse mfundo ina imene yakhale kuvuta kwambiri pakali panopa ngati kwathu kunoko, imene imaononga maganizidwe athu kwambiri, ndijaona kuti sitikulabada pakaberekedwe kana tikuchulukana kwambiri. Ngokuti munthu alibe kuthekera koma aberekana ambiri. Anthu athu madabona kuti zikugwirizana chani ndi revolution zimene. Zikugwirizana naona kuti ngati waberekana amene ulibe nawo kuthekera kwa samala, anachaso samala mokwanira, sadya zakudya zokwanira, ndi timakhala ndi ana onyenchera ambiri ngati dziko muno. Kukhala ndi mwana onyenchera ndi chiphichonso ku dziko, chifukwa kuti mwana amene ujayo brain yake sipanga fully developed. Olo mumpange ndithu kumpange nkaketi, kumpatsa ndithu necessary knowledge, amakhalabe ndi gap. Pamene mwana mukabereka ana amene mungakulisa kwa samalaja, mwana aja madiet yokwanira, that means you have also contributed to the development ya dziko. Mwana kuti wadya mokwanira, brain yake panga develop, mukampatsa mfundo zabwino zija, komanso yekha amatha kumaona environment yake, ndi kumapanga appreciate the natural resources in jako, and how best he can exploit those resources without depleting them kapena kuononga. Koma mutati muone ife tikuchulukana ana ali manalishti, inu munamona mwana onyenchera, muzamone mwana onyenchera uja. Mwana onyenchera amalirira chilichonse. Padutse mandasi alirira, padutse ntedza alirira, padutse chipisi alirira, padutse nzimbe alirira. Nchifukwa chani? Nutrition ija imabweretsa moyo osakhutitsidwa umene umapatsa anthu greedy. So mwana amene iyu akakakula mwakamusiya kwa hero ngati budget director, what do you expect? Ndaja kuti bera ndalamaja, mwakamusiya ndithu pena pake kuti angene chuma cha boma akatibera. Why? Ndimene anakulira mwana omanalishita makauti akuona nzimbe ya ichoncho ndamakhala ndi greed. Ndikuti mwana atsogola ambiriwa nda greed, ndikula dziko likusauka kwambiri. Nditubweretsa revolution nona kuti tiyambe ndithu grassroots. Izizi ndifotokoza papazi ndinawafotokozera achakwera ndachilima. Mungamudzo 2020 nawo panga support. Nawafotokozera una kuti Mulungu watidalitsa, watipatsa atsogoleri awiri noyo. Achakwera mutati mumalize 2 term yanu niyo ndi zaka 10. Achilima mumaliza 2 term yanu ndi zaka 20. Kutanthauza kuti mmene achakwera mukuyamba kulamulira panopa, achilima akamaza tuluka, may his soul rest in peace. Tinkala nkhantamene tisakudziwa kuchitika zotani. Ndikuti padusa zaka 20. Mutati ndiyo mwambo panga create a new generation. Mmene achilima za tuluka 10 years yako amaliza, padusa zaka 20. Ndikuti zakhala panga a new generation. Alisana seka tukambirana zimene zozo. Kuna kuti basi ine munthu ongolota. Koma ineni madziwo chimene malatanthauza. Kunthameja timakamba nthawi zonse mindset change, mindset change. Mindset change singabwere kwa munthu wakulakale. Ifa makhala ngati mbatata. Kuti muyiongole imathyoka. Nditi mkana kuti ana amene abadwa 2020 tiyambe amene tiyambe new programs. Tione kuna kuti tinalephera pati pakalidwe ka ana. Chifukwa tikatengera philosophy ya Aristotle, amanena kuna kuti mwana amaleredwa ndi mbali ziwiri. Makolo ake komanso society. So makolo ake ngati kuli gapo ku makoloko, ndiye kuti mwana chitika mkonzera ku society. Boma likakhazikitsa ndondomeko zakaleredwe ka ana, malamulo opanga safeguard ana, ndiye kuti tikumukonza mwana uja. That is why timene kuti school ijayo tipange program bwinobwino kuna kuti itipangire produce good citizens. It's very pathetic panopa kuna kuti education system yathu sikupanga create good citizens. Si kuti ndiwanyazisa Malawi yayi, alipo good citizens ena here and there, komano mutati muonetsetse ndi ifa cha system. Mukaonera ku school kuja mukapezeka kuna kuti school ikuphika chakudya chochepa chosagwirizana ndi anaja. Komanso ndi kuti mmene aphikira mwina nyemba zija timafuta tungopezeka pamwamba timatitopuleya ija. As a sergeant muona kuna kuti ikamaona nthawi kudya ija ana makathamangira ati druzi kukankhana tikuwapatsa anaja kantima ka greedy. So akamaliza school ija akaona solo chuma cha boma, resources za boma amakhala ndi greedy. Pamene anaja tati takunza bwinobwino timezimene mana kuti school zitenga nambala yabwino ija, tiberekane size yabwino, ndikuti anaja takunza chakudya chofana. Mwana saka kankhana panga druzi yayi akalandira chakudya ija bwinobwino ndikukhala pasi ndikudya. I think ndatambasula ndithu ka revolution kuti munthu amvetsetse wokumala. Ndikuona kuti pali chiopsezo chonena kuti mukhoza kumafuna kubisa kuperewedwa kwanu kumbali ya ndalama mu kuti yayi kuyipitsa tsopano anthu amene ali ndi ndalama aja. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti enawo ali ndi kuthekera kuti akhoza kuyitanitsa msonkhano waukulu, akhoza kupereka ndalama amene akufunira chifukwa kuti ndalamazo ali nazo. And the very nature
of politics kapena leadership positions ngalawa ndiye kuti umafunika ufikire gulu lalikulu wafikire ndi uthenga wako walongosolere mfundo zako wakope akusankhe. That is how it is. Now inuyo maona kuti ine izo zonse ngakwanitse anzangawa anakonzekera bwino ali ndi drama zawo ineyo ndisinga meaning kuti inonso if you had the money you would do exactly zimene akuchita anthu enawo. Now for instance mungafikire ndi muyipitsena zimene akuchita nacha kuyiwononga approach ija izioneka ngati kuti ndiyoyipa ndiyononga ndiyotani koma vuto si approach vuto ndi kuti mwina inuyo simulibe ziwira zimene anzanu ali nazo. Ndikuyankhe mudo bwino pamene kuti modeka ife suti kutekera tilibe ngati ne kutekera ndiri nako ndipo ndikuwatsanso nizisanzo chomwe chimachitika ndichona kuti anthu amene muona ngati ali ndi ndramawo si ndrama za anthu pamwawo amakhala atenga misonkho ya Malawi ndimene akugwiritsa ntchito zinakhala ndrama zawo inakhala njira ina andakani challenge ya Malawi pano palibe munthu amene angakwanitsa kupangira kampeni ndrama za anthu mboko watakhaolemera sitichula mayina anthu olemera kumalawi kunoko koma anthu ayo olemera mukwadziwa orara apayamba ndale sangakwanitse kupangira kampeni ndrama za anthu pamwawo. So what do they do? Ngati iwo ajawo alibe ndrama zijazo koma ali ndi kuthekera ndikuna mwako kwambiri anthu mutatimonetsetse panopa amanena kuti asunga wine ukamayima pawekha ife ndife revolutionary tikuyima pabele patoka udzere ku chipani china chake chipani chija kumakhala kubisalira chipani chija chimakhala chili ndi financial that means chipani chija chili captured ngati mali Congress party ili captured UDF ili captured DPP ili captured UTM ili captured kumene kujaku ife timaona atsogolera ndale aja koma kuli amwenya ma business kula anthu ama business inu munamva poso munthu wa business wina akunena kuti palibe chipani chimene kumuna uchinga pange kile mulisi ndachipatse ko ndalama ose ndapatsa ndalama kutoza una kuti anthu aja ndalama zopereka kampeni zija amakatenga kwa anthu a business mkwalo nzoti kazalo mboma ndizopasa ma business so ndi recipe ya corruption ndiko ife tuli ku revolution izizi zitetse osati necessarily kuti ife tilibe kutekera ine ndopatsa ndi chisanzo abingwa Muthalika atachotsa ntchito kukomesa kubwirira ku Malawi kuno analibe nyumba anafikira kwenda 15 kwa abale awo mina masungiro. You can find out on that one. Ine pakali pano tunena munthu ine kuti oti ndilibene ndikhala nyumba yanga kwenda 25 ndi nyumba kwenda 12 mene muni wa rent ndomanga ma town house ku 6 miles abingo ndapo sakali apita Muthalika atabwera analibe nyumba ku Malawi ataka 40 years ku America nyumba yoyamba kugula nagula ya boma imene muzikhala uje muzikhala mayor muzindo Blantyre imene nthawi inali pegged 21 million koma yona nagula 2 million ine kwandinena ndakwamba ndine manyumba atatu komanso ndumanga su town house ndete una achakwera asanayambe ndali amakhala nyumba yachali chikwera 9 nyumba yoyamba kumanga anamanga kwera 6 mothandizidwa ndi anthu a business amene anapasa suma hambo mangire ma campaign. So you can actually see that I'm in a better position than these politicians. Koma these politicians if ali kuzipani zina zake zimene zini ma sponsors anoneka ngati ndi ndalama. So tufuata aonekera Malawi kuti azindikire kuti amapositsika ndalama zawo mangire campaigns zimakhala kuti ndi zawo zomwe zabidwa za misonkho. Ngati pakali pano pamuta mwaona ndithu anthu amatekedwa ku state house kwezedwa malori mabasi koma posema 50,000 ndalama zawo kuzitenga kuti ndalama misonkho ya Malawi yomwe. So be careful on that one. Ndeti kama na utufuna kuonza dziko tufuna tipite pa route mene mana kuti Malawi akudwala tiyangane matenda amene Malawi akudwala ndeti peze notsopano yankho lake. Sindikudziwa kuti yankho lake tilipeza kapena sitilipeza oweruza ndinu amene mukumvera komanso kuona komanso mukuliona dziko mene likuyendera chimene masulira anthu wapasa examples ndikhoza kugwirizana ndi zimene mukunena aphunziro Mvula kapena kutsutsana nanu koma chimene ndafuna kuti tiunikirane ndi kodi munthu ungachite chiyani kuti ukwanitse chinthu chimene ukufuna. Mkuona kwanga procedure kapena approach chimene mukutenga yofuna kuti mukwanitse chinthu chimene mukukhumbacho singakwaniritse kuti mukafike pamene mukufunapo. Ikakwaniritsa ndiloleni ndimalize kulongosola ndiloleni ndichifake ndimanena kuti ndikuverani chisoni andichifake ndatsekwa ndi kuti ndikhoza kuvomerezana nanu kapena kutsutsana nanu koma chimene ndili nacho shuwa kuti ichi ndili nacho shuwa ndikuona kuti approach yanuyi singagwire nkhani ya independent candidate kuno ku Malawi ndi mmene tinakuungira ifeyo system yathu yakavotedwe kamene timaponya vote every 5 years. Do you see any space for people like you? Space ilipo. Kuti mpaka na inuyo
you can sway anthu mpaka na kukuvoterani mpaka na ino kutafika kuti mwayendetsa dziko lino kwa basi as an independent candidate. Tubwera ndi revolution tikusintha kaganizidwe ka Malawi mmene alakulayo chimudamba ota pasulira Malawi. It's a game of let's not be apanga chiganizo choyenera Malawi ndithu akumva tisakhala idealistic about this. Let's talk ngati anthu oti ndife anthu ozindikira. This is a game of numbers. Yes. For you to win an election, you need the numbers. Yes. You need the numbers. Kuti mupite ku State House kuchako. Chaka chinocho anthu amene alembetsa ndi anthu 7 million chakuti. For you to win, kaya muti ndi revolutionary kanina yanchani, you need to get more than 3 million votes. Now you are here as an independent candidate. Pamene tuna kuti zinthu zimafunika ukhale munthu oganiza bwino, munthu oganiza mozama. Tana kuti this will be the first revolution in the annals of history imene ipangiye through the ballot with the proper military coordination. Ndakupatsani kale chisanzo kuti amene amakandisanitsira mapepa a Malawi yonse uno ndi asilikali opuma. Kutanthauza kuti ndi ma structures asilikali opumawa Malawi yonse. And amene wawa kumene akukhalako. That's a drop in the ocean. Akugulitsa ndithu my ideas amene wawa. Kali kuchitipa, kali malonga. Before I saw you presenting my papers, I didn't know about you. Sinaveko maganizo anu, sinaveko fundo zanu, and yet I'm in Malawi and I've lived in Malawi the whole of my life. Ndi anthu mukwane nawo akumanenera kuti zimene. Akunenera kuti kaza inu tamakhala munthu wachilungamo. Inu sitinapeta chizapo simene pache kuita. Inu zona mukati kuti Malawi. Yeah, you mean kuti regular Malawi ndikumuyimitsa kunena kuti uyu ndi nani anthu akakudziwa inu. We are ufuna imile pa president atakakudziwa inu. Revolutionary kumaso 3,600,000 revolutionary plus one. Silikalo phunzitsa bwino. Amakhala munthu odabwitsa kwambiri. Ine ndikhoza kuuza noti mungopita mukafunse dzina la Phunziro Mvula anthu akuuza kuti nalivapo tikulidziwa. Koma anthu satha kupanga lireti nkhope ndi munthuyo. That's the only thing. Komanso sapanga lero munthuyo ndi president kuti timuvotera amene. Ndibwerere ku revolution yoyamba ya Jesus Christ. Christ itu anthu ankayembekeza kuti Mesiya abwera pa galeta la moto. Abwera Mesiya ndithu kudzapulumutsa ku ulamuliro wa Chiroma. Koma mudali muone Christ anakabadwa ku Nazareti mkhola la ng'ombe. Koma pano 2000 years we are praising his name. Yes. Tikupemphera mu dzina lake. Komanso panopa aliyense amakamba za Jesus Christ. Ndi revolution imeneyo. Revolution itu muimvetsetse. It's not necessarily kuti Phunziro Mvula being a president. Koma Phunziro Mvula selling the idea imene ikozopanga materialize after 10 years, after 20 years, after 30 years. My ultimate goal is to see a transformed Malawi. So we are selling that idea. Idea tukipanga sero ndithu. And panopa mark my words. Ine ndipeza mavoti oposa amene bingo mutalika mufesa ate mutagana pesa. Ndipeza mavoti ine pakati panopa oposa amene anthu ena onse amene anayima kumbuyo mwana pesa anthu oyima paoka. Just mark my words. Munthu amene mukumpaka compare Jesus ndoti amasandulitsa madzi kusanduka vinyo imene jaina akhola fanzi kwambiri. Yayi osandutsa somba ija athawa wamene mkate yachani kudutsa anthu. Those things ndizimeza bakisa kuti munthu azoti wait a minute, there's a guy here. Ino mapaka jani yoti ma waves kuti ziziveka pa dziko pano pamayi pa. Mungenda fotokoza kale. What waves have you created? Ndimakonda kutsata chiphunzitso cha Jesus Christ yoti atati nkono ukachita chinthu wina usadziwe. Timakhala kupanga zinthu. Kumene makhala amene akuvutika ndimathandizako. Ndikuona kuti nditi kachimanga nditi matumba ine nyumba mutu kwana 900 nditi matumba muna 700 koma wina akakuvutika ndimatha kutenga kukagawa. Bwanji titatere. Simayipanga pa kamera zimenezo. Bwanji titatere. Ndibwerere kunkhani yanga onena kuti ganizo uli nalo. Ganizolo ndi labwino. Nkhani tsopano nzeru ilipoti how do I implement ganizo ilili? The approach imene umayuza is critical. Kuli bwanji kutere mopempha kwa Malawi kuti ndikuthandizeni nzeru. System inayalidwa kale yakachidwa. Mubreaker. Then fund kuphutseni meme mungabreaker system. System inayalidwa kale. And ino ngati sikali mukudziwa kuti ndikafike apopo I have ndifunika ndiyende ndiuluke kapena ndisambire. Koma ndifunika ndichoke pano ndikafike apo. Now chimene ufuna ukachita ukafika apopo osati mmene uyenderera papa. What you do is this. Ndipeza system yoti ndilowe ndikatulukire apo. Kusintha zinthu ndifuna ndikasintha ndikafika pati apopo. Now you use the existing system. Kaya ndi the party politics imene ilipo kanjani iniyo mulo amene mujamo pa you mask yourself as mmene athena amachitira. Now mukakafika no kuphiri muja
That's when you say, ine chimene mafuna, imani ndikuze na revolutionary. Chimene mafuna ndichakuti ndifike pano. Now that I am here, ichi tipanga chonchi. You will still achieve your objective. Come now, you won't even make it there. You won't even make it there. You know idealistic. You are being dogmatic, not pragmatic. Maneno kata malai madandaula. Haya ba kampeni bacha matuza zinthu sanzeru. Koma alo amboma akukanika kupanga zinthu, akupanga zoma amapanga zija. Why? These people are captured. Pokalo wasisi mene munene niyoyo akuzipanga capture. Akatenga ndithu ndrama kwa sata pangire capture. Ine ndicholinga kamesa muli Listen, why should I capture myself when I've got other means? Ine muli permission. Listen, ina mwe good strategist, a very good strategist. Mastrategy na siti fotokoza panopa. Koma iniyo mukudziwa kunena kuti ife ndi ma strategy Malawi apeza president through an independent candidate. Strategy. Mwina mukafusa ola ntambo, ulo mukafusa, mwina mukafusa ola ntambo, ulo mukafuse ku chipande cha Malawi Congress Party, mukafusa ola ku UTM, anthu amene analipo amene anapangisa zionetsero za 2020 ndi 2019 kuti akwetse boma la DPP. Do you know who anapanga strategize? It is actually me. I was looking for front now kupanga strategy ndinamene revolution hii before zinatega now you're coming here claiming ownership mukafunse ndinapanga strategy nakuna kuti anthu akudziwa ndimadziwa ine okay Timothy Ntambo Trapensi anapa forefront those were soldiers ine nani ngati commander pa drawing board ndi wauza ta Malawi dikira mu izi namba ena sakunena working in the background background we fedani mukafunse zize ndikupatsani munthu oti mukamufunse oti swandale munthu apadera chabe mukamufunse Robert Phiri wakupaki mukamufunse I was the one who said kuti revolution iteke nthawi sezi makanika mmati mukapanga demonstrations you are canalized by security apparatus. This time around tipange involve anthu akumalulu area nimene kunkatuluka Sunday barracks. Munaona kwenu ma demonstration mala kuchita kumidzi. I was the one who designed that strategy. Only that kuti si ineo sinimafuna kuimba pachulu kuimba my own trumpet, but now it's time Malawi azindikire kuti adziwe kuti Phunziro Mvula ndi strategist. Apa mwaimba trumpet yoru kupanga strategy kafunseni anthu akakufotokozerani ine ndapanga strategy imene chayo anthu amene awauza strategy imene ndimene akamuza Timothy Ntambo ndamupanga Timothy akapanga ake matemo akupanga ndithu anandi kuthekera kupanga matemo ake komana akamuza kuti this time around tizobwesera nkamidzi kuzipangizwa so mmidzi ndimene nazo revolution ije inateka imene ili misguided revolution imene inapangidwa ujene hijack by opportunists amene kaona ngati ife tupanga zinthu zabwino tipeza Malawi wabwino DPP yaola idzipita tibweretse mwina a new set of leadership and government osazo kuti anthu amene kwatenga aja ali captured kale ndi sata anakatenga ndalama kale kwa anthu a business wina so mwana wa business muchela dzeta anena kuti palibe wandala amene sinapase ko ndalama ino mukudziwa zimenezo so ndingachira kuzani ine chibadwe sinave kwa munthu wina wa business wochuka kwambiri kuno ku Malawi akunena zinthu ife tikukana kuno tikaleso capture tunoti ife tipanga a new set you know ukamati ine ndifana thane ndikatangala ukafika paja ndikuona kuti apanga katangala ndi yawo ndiye kudzaona awo ndibe nawo nkhani ile yonse uwamanga koma ukazafika kuna chiuza kuti awo ndana ndipasa matishera kampeni aja gamura kampeni amene kuti sunga lume chala chimene chikudyetsa sunga dule nthambi imene watani wakhalira ndiko mwato mukudabona kuti awatu atonse wa MCP wapobwera anakatatisa katangale koma utani muni katangala nata wangokira nkera inuyo amvula ababa mukuyankhula izizi ngati ndino revolutionary ngati mufuna sina zinthu 2020 mukunenayo inuyo munafuna kuyimira inu 2019 munafuna kuyimira zona zake simunayimire kenako munadzanena kuti ine izizi ndasiya sindiyimira koma ndikusapota MCP pamodzi ndi UTM mmene nthawi imeneja Dr. Chakwera atayima ndi auje. Now you want to come here and make us believe what you believe in a different change and you supported politicians. That time. Those guys were politicians. Party politicians. For those who kucha una kuti wafuna upeza solution. You look at the problem which is there. So when you come with a solution. Sometimes you also look where you went wrong. So when you come up with a solution. That time I believe kuti aja kuenda chirema I clean because kumena makatenga drama kwa inasata. Kwa business na wina kuna libeko koma tinaona zimene amalankhula but you were very naive then I would blame you for being naive. Yes no let me explain you believe the way let me explain anaja we believe na kuti akubwera the new set of politics and nditakhala nawo pansi nditauza kuna kuti kuli ma ideas ena ku social revolution
amene manena for example nakuti ndikuona kuna kuti Malawi unoyo wadalitsika ukhanda atsogolera awiri ino wina 10 years, 10 years, that's 20 years, we can make a new generation. I thought it's because of take at that time only to learn kuna kuti sizinatheke yayi. Okay, so that's why now panga support at that time kuna kuti muna maketi endera limodzi titere koma ndakazoti anthu aja tikuona kuti anakatenga so ndalama atu kwa anthu andale anabwera so muja tofa so afuna kugula fertilizer ku buchala ku pharmacy ayi kunoki maso kuono ngaso kuti kuti ndizeri aina zondivuta kukhulupirira kuti munthu wanzeru ngati inuyo mukhoza kunena kuti simunkadziwa za izizi ndikuona ngati kuti pali kachimungamo kakuchepa koma zina ino achakhaza ndafuruza na Malawi mazo chili chose simazo chili chose koma zilipo zina zoti pali zina zake zimene ndiye imani ndikuuze nizi pali zina zoti anthu atadziwa kuti ine sindidziwa anthu akhozodaba kuti achakhaza zatheka bwanji. Now inuyo you were supporting politicians, you knew Saulos Chilima, he had set up his party from zero to where it was by 2019. And you as a Malawian, you saw that transformation. That time you knew this is Dr. Aza Sijakwera, alindi MCP, you knew where he's coming from to where he is. Ababa mungunena zote haya makala huko, kena kwana kakala huko. Listen now. All those are indicators that you must have known what was going on. Listen. And by you supporting them, you supported their ideas. You look at the Malawi Congress Party as a party. Malawi Congress Party ilini maproperties imapangisa rent. Malawi Congress Party ilindi ma MP angapo ku nyumba ya malamulo. Andi malandira ndi ndalama ziyamba pasidwa munthu akafika threshold ina ya nyumba ya malamulo. Inuyo munkadziwa. Look at Saulos, Malemu Saulos Chilima. Munkadziwa. Cooperative world. Cooperative world kujako anali andiso munthu anali ndi social capital. He was relating well ndi anthu. And anthu ena ake amene ndikuwadziwa ena ake kuti abwinobwino noti akugwira ntchito small politicians they supported him and I saw those people. So I didn't even know kuna kuti pali underhand ina yake malinga ndi anthu amanina ndimakuzoti awa akongolesiwa atenga ndalama ku property awa amapangisa rent aja awa ujira Chilimawa kukopa road kwa linda zinzawo amene akwathandiza here and there. So only kudzaona kuti iya kuti pali sata behind and how did you feel? How did you feel? That is why I was the first kuliukira boma limene 2021 munthu ayambirira kuliukira boma janali neyo ndazazindika kuti anthu atu atigwiritsa mpweya amatinamiza sosiyana ndi DPP ija mukumbukira ino napakisa zonetsero mo isona record muli ma TV mwina kwanu ku muthoona umanganiso nthawi yena mwangagona mujeni. Why do you think inapanga zonetsero zimene zija chifukwa chino kuti nawawidwa mtima kuti tasapota anthu amene atinamiza ndiye ndikufuna ndauza amale pakali panopa kuna kuti DPP and MCP kapena UTM it's not a solution. Kusankha pakati pa DPP ndi MCP nchimodzi amalawi kusankha pakati pa typhoid ndi kolera zonse ziwapa mukati na UTM ndi DPP yomweyo. So amalawi panopa ayene kuti ayambe kuyang'ana atsogoleri atsopano koma kwa atsogoleri asankuyang'ananso chisawawa adzimva mfundo ndi kumaona kuti mfundo izizi can be translated into practice. Is it practical? Is it feasible? Chifukwa ndizo zina zomangolongosola koma zisali feasible. Muna uzidwa pano muzagula fertilizer 4000 nkanthu koma kumene atenge ndalama sankakuuzani. Ife tikufotokoza kuti tipanga recover 31 trillion imene inabedwa ndi anthu andalewa ndiye kuti tibweza ngongole tayambapo tikatero tikuchepesa misonkho ku makampani tikapesa misonkho ku makampani kuja ndiye kuti makampani ajambo pesa profit ambiri ayamba panga diversify produce katundu ambiri kuti togulitsa kunja apanga create ma jobs komanso ngati tachepesa msonkho uja ndiye kuti ujeni misonkho yakatundu mitengo yakatundu itsika Malawi zapopumira. Practical solutions osati ayi fertilizer 4000 nkanthu komosa nena kumene atenge ndalama ayi atizipeleka 500,000 komwana akangobadwa osanamene apeze ndalama pamene boma laolo lili burden ndi ngongole pano palibe ndalama mafuta akuvuta koma mutani mumve Phunziro Mvula akufotokoza nditu practically first solution ndalama zilipo kale amana kuti umayamba chinthu ndi chimene linacho kale chimene nacho ticha atsogoleri athu anatibera ndalama zina zili mdziko muno in form of properties zina zili ku foreign bank accounts zomwe ife tizipange recover zapanga recover tubweza ngongole ndiye kuti tikatero pano pajapo ndo ujeniso tikupanga ujeni tuchepetsa msonkho koma increasing tax base. Ino simukuona practical penepo visibility simukiona ndiye kuti muli mvuto zimene ndichite ndiyike nyimbo kuti ndiyesetse kuiona practical pemene ndiyike nyimbo tikamaliza nyimbo imeneyi tikufuna kuti mutiuze masomphenya anu komanso practical mukuine nayo kuti ineyo ndikhulupirire ndipo mukakuone pakakonvinsi ineyo ndiye kuti pakakonvinsi Malawi nali yense chifukwa amene ndikuone yani ineyo ndi mmene akukuone yani the average Malawi yani kuti that guy is just wasting our time. That is how Malawians out there see you. Uyoyo kaya ndichani kaya munthu mandani kasonso chita koma uyo akutaitsa ndani ndiye ineyo muzindiona ngati
Hope menda vibe yama. Ino ndi Cruise 5 ndipo lero tikuyeza ndi Phunziro Mvula amene ndi munthu amene wadzipereka kuti atitumikire ife Malawi ngati mtsogoleri wa dziko lino kuyambira pa 16 September 2025 ndipo adakapereka zikalata zake ku Malawi Electoral Commission kuti ndiloleni ine ndipikisane nawo ndipo ngati Malawi angandisankhe ndakonzeka kuyendetsa dziko lino. Koma kuti Phunziro Mvula ndi ndani chifukwa tikafufuza pa political scene kuno ku Malawi saoneka iyayi koma iye akuti ine ndi njira zanga zoti anthu andidziwire ndipo inu achakhaza mukungonena apapa kuti anthu samandiona ineyo anthu amandiona olo inu achakhaza mukundidziwa bwino lomwe. Iwowo akuti akudziwa zonena kuti ku Malawi kuno kunabedwa ndalama zokwana 31 trillion momwe figure. Yes. Zimene anabatso kuchokera mtsogolo loyamba mpaka unafika pano zili in foreign bank accounts zina zili in frozen accounts zoti palibe sozipanga urgent access. That's a lot of money. Yes. 31 trillion. Do you know what trillion mazio watu kuona niwe jikungulire. Ya Malawi kuno ni 16 trillion. That means if we recover this 31 trillion. Inu mnadziwa bwanji za 31 trillion imene. Pajanda noti ndi mawerenga kwambiri komanso nopanga kafukufuku. Analemba pena pake zimene zi. Musaiwale kuna kuti ndi msilikali. Amene sili amatha kumponya ndithu kuti akafufuze mbiri ya eneme kena kupanga mapulani ankhondo kuna kuti tikamugwiritsa mwaji eneme amene. Fa eneme kuti mbange mapulani ankhondo mmene kuti mudziwe kaye mukamuwerenge. So if tinafufuza ndinapesa. And pakati pano it's on record Amalawi adziwe. United Nations inayilembera kalata. Inapanga acknowledge kuna kuti ndizoonadi ndalama zinabedwa ku Malawi zili mabanka akunja koma they cannot act chifukwa chino kuti ineyo amene pemphaoni ndina an individual anandilangiza choti ndipange anana kuti ndikapange lobe Malawi government iwalembere koma ndinakaniko ndikapange amati Malawi government iwalembere UN kuti apange act anthu anaba ndalama 31 trillion. Yes. So ino ndona kuna kuti amene tikapange lobewo ali ngulu anthu obandira mazo chifukwa ndinapa kuti UN iyo ndikuona tuna kuti ndikuona ndilofuna ndikhale president ineyo kuti ndikalemba iyo nipanga act foni ine sinebeno ndramazo ndrama zibwerere kwa Malawi tibweze ngongole tikhale ndi surplus tiyambe kumanga misewu osadalira ma donations osadalira ngongole zina chifukwa ndimakonda ndiziyaunikira Malawi eti tikatolera msonkho Malawi jeketi yakufinyani yavuta ikutolera msonkho pena pali pose 100 kwa chene simene amatolera 80 kwa chene matera ntchito zoti mati statutory obligation. Kulipira kugera ntchito mboma ndi kubweza ngongole zimene anatenga maboma ambuyo. Chifukwa ngati pano pacha kwera akubweza ngongole zimene anatenga bingu zinamanga machuwa. Chifukwa ngongole zikamatenga boma amanoti zabweza after 20 years 15 years. Kulendo zoni ngongole ziyasabweza dabinotengayi inu munthu mwamumbira mmanja akumanga misewu pamene iye ujayo autenga ngongole ndeni ya akabwerera mtogolo. Yes. Kulendo he's not solving the problem, he's just shifting the problem to the future generation. If we need to come to a break point tipange break izizi tibweze ngongole yose tiyambe sogwina zimwe otsogolo. Amalawi so amapusitsika amana kuti Bingu anali mtsogoleri wabwino. Bingu is not a good leader. Bingu is in fact one of the worst leaders. 2005 Bingu anakumana ndi program dikira mumvekaye ine ndikungopeka ma facts ndimo ndisuze ngati kunama. Bingu anakumana ndi program ya HIPC highly indebted poor countries anatikhulukira ngongole ndifuna pano pati bweze ngongole tikhale pa clean slate. Bingu zinachitikira kale koma luko ati Bingu titi Bingu anapeza kuti walipangaso bali ni dziko la Malawi ndi ngongole ndalama zinaso sizimadziwa kuti zapita kutiso was siphoned. Malomo kuti Bingu uja ankhulukira ngongole atenge ngongole zopanga invest on production investment. Bingu anapanga invest pa zinthu zimene sizikubweretsa ndalama yonse ku dziko la Malawi komanso zingopanga drain. Chisanzo ndi pano takhala pano pa BICC pano anatimangira hotel iyi chikuoneka bwino ndithu ichi koma ichi sutipasa ndalama yonse ku dziko. In fact it is draining some other money. Pamene anakati anamanga factory yopanga cement, factory yopanga fertilizer inakati bwezi imatibweretsera ndalama ngongole atenga icha bwezi kuonetsa kuti kuibweza. So what is it zimene zimachitika pakali panopa boma latolera 100 kwacha laononga 80 kwacha 120 kwacha sangakuonetse kumanga misewu sangakuonetse kupereka kwa patsanthu mankhwala mzipatala sangakuonetse kupanga chitukuko china chiliyonse. They keep on borrowing. Mwaona ndikuti akusamutsira mavuto aja future generation pamene ngongole ija tikuitenga for consumption koma tinaitenga for investment. You find una kuti in 15 years 20 years imene ngongole chopanga machuwa kuti mwambe kuibweza ndekuti investment ija yambobweretsa ma returns muzibwezera. Inu mutati muone ma program live na Bingu anabweretsa ujeni AIP
I mean temene mari FISP FISP imapanga farm input subsidy program imapanga promote peasant farming kunoza kuti mulimi ameneyo fa theory imene janabera kwa Professor Sachas wa America uche theory ikenena kuti akupatsena choli cha kaza ogeni fertilizer ni mbewu chaka chino chaka chamo mukhale empowered musazatenge nawonso musazoza gula koma yufandira kuna kuti chifukwa kuti anaitenga program ya mola kuika inapanga promote peasant farming mungu lima chakudya choti muje mukaja chata chaka chamaso mufunaso akupatsa mukapempheso longly set program mutati muone kumalaika kwathu kuno kuti muone chifukwa chosweka leadership tine ma program ena amene anapanga implement kunoko kwanza tunapanga implement Kenya Zambia anaphula kanthu ifa kane kupanga kuphula kanthu tinde program ya Gicom program ya Gicom ku Zambia iliko program ya Gicom inathandiza kupanga add value to agricultural produce that is why tikuja zinthu zambiri kuchokera ku Zambia mutati muone uno jaleka tivula timaja breakfast meal ufa uchochokera ku Zambia tikati tikumwa pano pamuti pamwaini uja tikutenga ku Zambia tikamwa Azam uchochokera ku Zambia musupageti tikuja uchochokera ku Zambia ceramic amene matairos matoilet tutenga ku Zambia program ya Gicom mwemweje nditaona ndikunonda panga implement mota kunotu anamangira ma warehouse munthu alibe capacity kuti alime mbewu zabwino akumanga nkhoko yokasuka kathuwa mesa umapanga ukasungire kena kumaka panga kumaka zimuchika kumene taonani panopo inandimuzendesa mukuchita bwanji Mvula mwayiona inali ngukula kuti banki itanga kuibweza koma sina tiphulire kana kalikosi mukawerenge kwake koma akakuza kuti ma objectives athu tapanga fulfill chifukwa tinkafati pangeli chauti to so many households anthu ochuluka choncho ndipo tafikira to koma does that impact translate into economics mutati mumvetsetse bwino tu mmene ndilankhuliramo kulankhula zinthu zonama kapena ndilankhula mafacts amalawiso akumvatu ndine munthu amene ndimakonda kuwerenga ndomanga kafukufuku ndikuona mana kuti ndachoka kwame ndinapita ku university ndizitha kupanga kafukufuku zonse ndikunazi zili ndi ma records pita mukapange assess Agicom ya ku Zambia mukapange assess Agicom ya ku Malawi ndiye mukaona aku Malawi kongoza kuti tinafikira mabanja hotel koma sakuza kuti chuma cha Malawi chasintha motel tupitiza bwino kongola chabwino fusani mafunso ena mafunso amene ndi nawo ndi akuti inuyo mwanena kuti mukangolowa mboma ifama kuti mukuchitenga chinthu chitenga mmene tufotokozera chonchi mwamala ngati ala nzeru ndiye asali naive akudzoti sogolera ndi watani wapezeka ndiye mwanena kuti ndikangolowa ineyo Malawians will know that there's a new sheriff in town. Yes. Munabangula mu BICC pa 28 July 2025 kuti ineyo mukangondisankha mudzamvanso Malawi kuti there's a new sheriff in town. And that is what Malawians are crying for. Munthu woti akafika agwedeze zinthu zidziwike kuti this is a new sheriff in town. Mudzapanga chani kuti anthu adzamve kuti magazi kuyamba kwenikweni wanukhamphira kuyamba kwenikweni mudzapanga chani kuyamba kwenikweni ndikutulutsa chikwapu kukwapula mbava zingati belasi ndikupangalira vandalama koma sikuyamba kupama wamene so imene ite ntiyikeni apo koma samafuna auje inopita United Nations ino ndatolankhani inu matofufuza ananena anthu zimene zawavula inuyo ndinu mboni pita ndikafufuzeni ngati ndili munthu wamba ndikulembera United Nations kalata kupanga follow up chikuma cha dziko la Malawi ndiye mwandipatsa ano chinthuchi. What can I do? Ndiye ine ndimakonda zinthu za maplastic. Ndiye mutsatani one kupanga recover ndalama zinabedwa ndikukwapula mbavazi. Kunena kuti anthu atengerepo phunziro. Mwina mwakupanga recover ndama mwadzina langa musakwapule mbavazo ya. Atengerepo phunziro kunena kuti ndalama za boma ndo mboziwopa tukwapulidwa. Fapa kumutatu muone pakano panopa palibe na mangana atu. Anabwera atu abingu pano. Abakiri munozana 1.7 billion tamanga. Unazimiria mpaka na pano. Anazabwera ujeni asolo sijiri manda achakwera. DPP yambava timanga ndanolowa kupano mangire. Ndiko there is a need for a new sheriff in town. Tika kwapula akazati tisagwire swapa. Ndalama za boma zitemekeze. Ine ndimakonda khawo practical. Tapitani kwa asilikali amene alakala amene nagwira no ntchito kukobepala chindo cha Ngalome mukafunse. Ine ndili second lieutenant pakobe Barracks 2007 ananditumiza ku Palombe kumene kuli camp ya army timakapanga border patrol. Nitakafika kumene ndinakapeza kuti generator ndionongeka. Ndinakapeza kuti solar inaonongeka. Fanta amene yoyo komanda umanyamula ndalama cash yotuka guleza kudya zodyetsera asilikali akwacha. Ineyo ngati munthu ozindikira kuwerengetsera chuma nnawerengetsera ndalama zija. Kuno ndalama za asilikali akhoza kudya mokwanira ndikhalanso ndi surplus. Ndinakonzetsera generator. Ndakayiona ngati munthu wa technical. Kukayiona
maplagi ro anathapawa ingofunika service maoiro maplagi chanchani zofunikira generator inalira asika magona mmagetsi ora magona mundima koma anzanga amapita kuti kumeneko. Then kunali system yona kuti msilikali amadya nyama masana madzulo adya nyemba inokwerengetsera chuma chija noti msilikali akhoza kudya nyemba zija ngati vegetable masana chadya nyama madzoso nyama nyemba zija ngati ka side dish nkuika pasoti masamba it's on record kakusena asilikali zimene zonso. Asilikali akamadya kuphalombe kuja amakakhala pa miyala kukhala pansi olo mabedi mwawo inenana kuti no tili ndi ujeni tu tili ndi ordinance tili ndi ordinance kuzomba kuli carpentry kandrama ka surplus kaja nani kuti nayimbira ndamene yoyo brigade commander angali General Nundwe nawo za kunokatsaka surplus pang'ono tikozukula matabwa kumaze muthu tonjezera zina tigule matabwa apite kuti nasi mupange mipando ni matebulo asikala zikhalapo muthu akafusa General Nundwe alipo akakuza kuti anapanga ndi officer amene is. So in a man of my words I'm practical. Koma tanja yangu idakalipa wani recover 31 trillion yes okay. And kwapula thembava yes ndeti katero paja China imene nzachire ndiyani tabweza ngongolezi jano sopano tindi surplus 15 trillion paja ngongole ndi 16 trillion surplus 15 trillion 15 trillion jano sopano tikuyipanga direct kwambiri ku investment. We should now invest tuone kuna kuti mafuna fertilizer magula kunja kwambiri tipange makampani kuti zipanga fertilizer tokamo ndiye kuti tikatero fertilizer atsika mtengo alimi akwanisa kuzigulira okha ndiye ulimi tikuthetsa peasant farming tiithetsa mosalanda alimi minda mulimi akhani munda wakebe koma he's no longer going to be a peasant farmer. Ndiye tingwerekeza kuna kuti tingoti kwa maliri kula Ajoabu kula Phunziro kuli Ableya kuli ndani timindana kuti pamodzi toyandikana wina nikaoneka wina katweka wina katereka tipanga collective farm imene jayo tikaipanga register ngati company. Ableya Mvula achakhadza akhala iwaja shareholder in that company equity yayo ikhala land yawo ija asonkha land ndiye kuti yang'ana support investor amene atibweretsere ma tractor farm inputs kudzalima pene paja chifukwa company uje munda uja taopereka ku company kuja suli manja mwathu ndiye kuti ndo tsopano pamunda paja atilemba ntchito ngati fe malebala tizigwira ntchito pene pajapo azitipatsa sawa imene tikadyetsana ku nyumba akagule sopo koma foti ndife shareholder takolola mbewu zatagulitsa tapeza ma profits atigera ma dividends amene ajawo ndamene atithandize ndo tsopano kumudzi kuja timange nyumba za malata kumudzi kuja tikhale ndi katundu amene timasowa chifukwa ndamene akupatsa dividends ija boma la Malawi likatengapo kansonko kaja liyang'ana kuti kwa maliri akusoweka chani akusoweka health center amanga health center ndi misonkhano yomwe ija tamanga decentralization ija local government kuti decentralization program ija tikuyipanga motero koma ikuchokera kumunda ikufika kuchani decentralization sikuti ife tupanga invent the wheel we just but no program ina alipo abwino naona kuti you're not inventing the wheel and for a revolutionary I must say I'm a bit disappointed. Listen what is the revolution? What is the revolution? Revolution is tanenakale kuti what is the revolution? Revolution is to find the gap and bring new ideas which can supplement magavana aliwaje. But the new sheriff in town doesn't really sound like a new sheriff. Listen. It was longly applied. Ndakuza kuti akikomo kuzambia na vindulia unasema vindulia. Akikomo ndio lakwika, sio lakwika. Do you think tijichose chimene chilichapo na mwino? No, we just have to rectify pale bana lakwika. Decentralization program inalephera pati. Inalephera nebe funding. Imadali ya central government. Central government ibe drama, iudali ya ngongole ni donations. Mkoma dali na ma NGOs in a practical way munda yayo yomwe ija makane kuti azijetse ija makandi njala ija taipanga yasanduka company collective farm ayamba kulandira ma dividends akulandira masala amene pajapo akutaka kutenga so ndalama zopeka nsonko ku boma la Malawi ndikuwapatsa china kusowa inu simukuona kusintha pamenepo ndito choka pamenepo tikufika nosopano nkhani ya mining anaira kuisa ndi Dr. Banda Dr. Banda analinamiza dziko la Malawi kuti ku Malawi kube migodi dala ikalamulo limene akana kuti mwala ulosumira ungapezeke ngwaka muzubanda malamulo ya think mulizo omwe munalwerenga pano analisintha kuti mwala usungapezeke ngwatani waboma la Malawi koma nthawi ankati waka muzubanda amalala ankati chuma yetu chini nthaka kulibe chani kulibe migodi ndamenewo amakumba iligale iko mining ina ndika ndamenewo amala omwe ngokhala miyala yawo kutani ikubedwa moto kupita kunja tikuona kuti no timangaso panopa makontrakt aita aunikaso anthu amene akutenga miyala kuno tizakhansula makontrakt onse ndikupangaso ena anyowani in a proper
and legally accepted manner kuopa zimene zimapanga mbavazi mbavazi tu zimatha daladala kupanga kuona hivi ni munthu uja tikukansulirani contract yanu tikakansula mukapange sue sikapanga defend then akupanga ni compensate mutigaira ndalama inu simuna dabwino kuti pali milandu mbiri imene makampani anapaka sumu kuboma kuboma osakapanga defend njira no ndimona ngati makhotita luza mulandu ba njira yobera ndalama so ife tunoti no tizaunikira ndi maloya athu abwino pali tini maloya athu ena kumandirangiza olomona muzando nene ndimapanga trade care for Zodiak zanga there are lawyers there ota mandipanga advice yes uni pro bona okunguzipereka kuti mwana wewe tiona mulitsogolo mpage chonchi zinthuzi nditi za kansula ma contract amene tikakansula ma contract amene ajawo tikuwapa ngaso kwaunika number 1 pakali panopa tikuyang'ana dera limene kuli mgodo umene ujawo lipindule ngati kukayerekera 30% ya ndalama yopezeka pa mgodo wache zitsale kukalonga rural economic transformation using their own resources 30% itsale kumene kucha ndoli 60% imene central government kukasiya kwa lutayiro kucha 30% itsale kuti kumene kucha apindule anthu kumene kuchako azitha kuona kuti ifedi ndosiyana ndakwa amaliri libe kanthu koma kuti tunoti ndi lutayiro azisiyana timalize kucheza timalize ino a revolutionary mugungo basi kuna mala dada odzwangiri ya zamani anthu ana adabwa ndi ndalama kuti 10 miliyoni aphunziro Mvula ali ndi 10 miliyoni ati muli ndi ndalama 10 miliyoni kutenga ukapereka kumeki yes 10 million ine ndinayo ndalama ndinayo ndine munthu business mena namwe koma this time around ndasilikala amene asonga sikala opuma ataona amene nawalamulira kwa Malawi Defense Force utsogolero amene manena kuti mnapangira matebulo makhalabo amatha kudya mamiro ose aja anyama kwakonzera generator akuti bwana ayitu kochepa kamene anatenga kwa mtefuna atiyetsere anzaka makani kwagwiritsa chiro kachi iyo kwagwiritsa chiro bwino titampatsa chinthuchi bwanji kuti agwiritsa chiro misonkho ya Malawi tingafike pati ndana sonkhanoka nkuzandipeza kuti abwana niyo tinakona niyo mafuna kalendale ndandale 10 million pakaba tikusonkhetsa tikupatsani ndama yasi option ya sonkhano anthu aja sikala chakusonkhetsa ukazongozipereka tiyenda Malawi sino tikusainitsa titenga mazeni signatures ifeso pano tizipereka tikhala monitors inu simukuona kuti anthu amene akugwira ntchito ngati akutero ndikuti akuona kuti muli kuthekeramo munthu kuti ndikuti 10 million ija amadza kubwezerani pa mapeto pasose imeja ananena tu ameke kuti ndi nani refundable mukangopereka mwakatani mwapereka kaya uwina kasi wina sunganene kuti ayineyo koma ndinayesetsa maona ndapeza mavota ambiri ndi mwina mundibwezereko ka 7 million. That's the sacrifice that we are doing ife kuna kuti amalawi zoti we are serious. Are you telling me kuti aliyesa amene amakapeka ma 10 million umene uchako waika mutu wake pa njanje kuti ndalama imene ipite? The only difference now is why are you paying that 10 million? Like for myself, I'm paying that 10 million because yatatanizwa ndasilikana nasonkha. Yes, of course, manena kuti kunena kuti mmene tikufotokozera pano pamu amalawi tukauza chilungamo manena kuti chilungamo chija atipatsa vote anthu ngati inuyo you are funded by zipani zokhazikika kuti mukasokoneze pa ground pacha namara mwene apapa eti nendichite pali kandama kaka tapitani ine koma ino ndibe tikuponyeraso ina yanchani kuti uone kuti bwanji koma iweyo upite ndeti inuyo nangasi inu muna muli ndi popularity kwina kwake kumene achakhaza kuopa kuti uchako anthu onse akakavotera abuleya ndeti ndikhoza kuuza ndiye mati aphunziro tapitani ndi mukavota kumene kucha ndeti mavota achakakha agawana ena amanena kuti you guys are funded, you are sponsored to do this thing. Ino mukufuna kugamba zimene mukuganiza ineyo sali zimene zili background. It is on record kuti ndalama ndapereka anasonkha ndasilikali opuma ataona amene nakwira nawo ntchito tinafotokoza mu PICC muja tikufotokozanso pano ndinu mukamba ziti koma nkafufukwano simunape kuti ena amakota pakidwa sindikuzidziwa zimene simunape ndi ambofufuzana pano ndidziwe iniwo palibe amene akufikira nkoni kunena kuti ase pali deal iyi ndanena kale kuna kuti kuyamba kuchena kuti amalawi achenjere kusankha DPP kapena MCP chimozo kusankha pakati pa kolera ndi typhoid. Do you think ineso ningamapita kumbali mwanga kuona ndikufunsa izizi fayodi ndikufunsa izizi fayodi kuti ena aka anabwera amakunyengererani kuti amwene tava zoti mufuno imiraso tangozitayani zizi yenchani ndizona zimene zinachitika ndizona titu ndindana anabwera ndachipani chani tasungira musasungire ulemu nimwena ndikupasa hint amalawi kutuka kwa dzulo mmamawa media team yachipani china chake inalemba kuna kuti aphunziro apanga endosika nditero wathu
Aphunziro Mvula panga out. Ndineyo sindi Aphunziro Mvula atapanga pamene ife sinapange out, ife sinapange. Ataona kuti taakanira ndalama zija ndayamba propaganda. Ndeti kufuna chenji za Malawi kuna no musamvere. Sindipereka hint ndinena zimene naona. Malawi Post inalemba kuti Aphunziro Mvula sakapereka ma nomination papers awo. Chifukwa chonena kuti sakukhulupirira system ya kumeki. Ndipo akusapota Malawi Congress Party under Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Are you telling me what I'm saying ndamana kupezani kuti musakaimire? Mutati muonesese post imene jayo ndino munthu wa media mudziwa. Post imene ndi 2020 angopanga edit date. 2020 Nyasa Times inalembanso kunena kuti Aphunziro Mvula sakapereka. Ndamene tinapanga withdraw ndopanga endorse. Kumata unaona kuti akanika kutifikira ndayamba ma propaganda. Angopanga edit komwe kaja kuuza media team awo kuti apange mislead anthu. Ndeti fati tauza Malawi kuna kuti Phunziro Mvula akuima ndipo Phunziro Mvula pezeka pa ballot ngati independent presidential candidate ndipo sakupanga endorse wina aliyese amala chimvetsetse chimenechi. We have to wind up our conversation with Phunziro Mvula, independent presidential candidate for 16 September 2025 elections in Malawi. I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? Phunziro Mvula. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Definitely. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you killed a human being before? No. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Not that long. Yes, but you have. Okay. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Yes. Yes. Tamaliza choncho kugeza kwathu ndini mathandi asilikali ana amene mukuti mumva zimveka ngati za nkhondo bizi. Tana kuti Maritired amene wawo. A revolution. Maritired by awawa. the ballot through military coordination. Asilikali wandopuma. Anasiya ntchito. Anagwisidwa ntchito magwiridwe ntchito anga ku MDF. No. Tasapota bwanawa. Matengana ndi asilikali ana Malawi Defense Force kuti mulande boma. Not kuti mulande boma. Through the ballot, yes. Kulanda boma through the ballot. Yes. Chifukwa chona kuti asilikali wanagwira nawo ntchito ndi malamulo ku MDF. And panopa coordination ikuyenda bwino funa kuti madziwana kale ndika. Awo ndiwo anasiya ntchito. Amene akugwira ntchito panopo akuthandizani. Palibe amene akutithandiza. Sangatithandize fa ndanthu lisatenga nawo active party in politics. Tatokoza kwambiri mufuna ndiza kuno. Zero kwambiri.